Aˬ tuˉ te le k'o, ngaˬ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve teˇ chaw maˇ heˆ, awˬ laꞈ g'awˇ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ te maˇ g'a leh ngaˬ k'oˆ chehˇ te yaˇ. A ceh ve a naˍ chaw paˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ Lahu Ebaro, maˇ heˆ liˇ Golden Lahu Ebaro International teˇ hpaˍ Laˇ huˍ shiˍ hkawˇ yehˇ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a sha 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 teˇ kiˇ awˬ hk'aw lo yehˇ g'a tuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ te awˬ yanˇ gaˇ ve te yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi liˇ teˇ pawˆ Yoˇhanˬ liꞈ 13 leh ka naˉ ne a, 34 leh 35 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ teˇ kaꞈ ve htaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ suhˍ teˇ maˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ leh k'oˆ te, Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ loˬ te. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ hk'e te haꞈ laˬ liˇ, oˇ hk'e te leh haꞈ daꞈ loˬ. Nawˬ hui haꞈ daꞈ ve, nawˬ hui haꞈ daꞈ te ve awˬ hk'e mawˬ laˇ leh, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ yaˇ oˬ leh shu k'oˆ tuˬ yaˇ oˬ ve a. Awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ ve, tawˇ chi ve teˇ maˇ yeˇ jaˇ te yaˇ. A meh a yaˇ nyi awˬ leh leh hu a, a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shu liˇ haꞈ pehnˇ ce teˇ ceuˬ haꞈ naˍ g'a leh haꞈ daꞈ chehˇ te yaˇ. K'oˆ maˇ hkawˇ pa hnaˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shu ngawˬ leh a nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ lawˬ leh k'oˆ a tuˬ liˇ g'a nuˇ te yaˇ. A shu te hk'e k'oˆ le k'o, a nyi awˬ hk'aw lo maˇ heˆ liˇ a nyi naˍ yaꞈ teˇ ceuˬ maˇ heˆ liˇ a nyi te ce maˇ biˇ maˇ lawꞈ ce awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ a cawˬ sheˍ leh naˍ, awˬ lawn chi ve pa taw leh chi teˇ pawˆ liˇ Yoˇhanˬ liꞈ 13 leh awˬ hk'aw lo cawˬ laˬ ce awˬ lawn teˇ hpaˍ ngawˬ ce teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ haꞈ maˍ htaˇ ve mawˇ k'aw geh tawˇ yaw leh ca maˍ te yaˇ, tawˇ paˍ haˉ te leh maˍ te yaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ maˍ te teˇ yanˇ, yawˇ tawˇ yaw leh maˍ ce leh maˇ heˆ. Yawˇ hk'a shehˍ awˬ to tu leh te maˍ viˉ ce g'a mawˬ te yaˇ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ maˇ 13 leh awˬ hk'aw lo ngawˬ ce teˇ yanˇ, ka naˉ ne teˇ maˇ te leh 20 awˬ hk'aw lo a htoꞈ awˬ lawn bawˆ laˬ le k'oˆ ce teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ piˇ teˇ g'aˇ htaꞈ hkiˬ tcuhˇ ve leh, yawˇ k'awꞈ taˆ hawˉ laˬ teˇ hpaˍ yuˬ leh hk'a shehˍ shiˉ hkanˍ ve leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve naˍ paw hk'aw k'oˆ kiˬ ve ce a, a htoꞈ k'oˆ kiˬ ve le. Nawˬ hui liˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ngaˬ te maˍ te leh te mehˍ g'uˇ leh hk'a shehˍ hkiˬ tcuhˇ ve leh shiˉ maˍ ve leh, nyi ma taˍ nehˇ ce awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ mehˍ g'uˇ leh k'oˆ laˬ ce g'a mawˬ te yaˇ-oˬ. Ca leh k'awꞈ k'oˆ ve, ka naˉ ne 21 maˇ te leh 30 awˬ hk'aw lo maˇ nyi g'a mawˬ te a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo pa hnaˍ cawˇ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ce ma. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ hk'awˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ aˆ leh, yawˇ suhˍ kiˬ na kiˬ lo yawˇ htaꞈ haꞈ chehˇ awˬ g'uˇ laˬ leh, oˇ hk'e te a tuˬ htaꞈ yawˇ mawˬ teˇ ceuˬ pa taw leh awˬ lawn chi ve htaꞈ yawˇ k'oˆ maˍ chehˇ a ma. Ka naˉ ne a 36 maˇ te leh 38 maˇ awˬ hk'aw lo liˇ, awˬ laꞈ g'awˇ Peˍtruˆ awˬ lawn k'oˆ laˬ ce a. Peˍtruˆ chi ve awˬ haˆ ce awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ jaˇ ce chaw teˇ g'aˇ yaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ yawˇ awˬ to htaꞈ teˇ pawˆ pawˆ ve yuˬ daꞈ maˍ g'a law. Yawˇ oˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ laˬ heh te leh te tawˇ pehˍ a law, mawˇ k'aw haꞈ te liˇ, awˬ to haꞈ te liˇ, nyi ma haꞈ te liˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ tawˇ yaw laˬ ce a hk'a shehˍ a k'awꞈ chaꞈ ngawˬ cawˇ ce a, a htoꞈ te le k'oˆ ve, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ g'uˇ ce a, a nyi teˇ hpaˍ liˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ce a teˇ g'aˇ chehˇ ve ce a. Hk'e te laˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ dawˇ law laˬ heh te leh maˇ hpehꞈ ce a htoꞈ te cawˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ dawˇ law laˬ ce, nawˬ hui haꞈ daꞈ ce pa taw leh, shu awˬ kaˍ awˬ nuˉ ve chaw, biˇ shaˉ naˉ chaw teˇ hpaˍ ngawˬ ve, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ lawˬ g'uˇ ce, shu k'oˆ daꞈ tuˬ yaˇ g'uˇ ce, shu mawˬ tuˬ yaˇ g'uˇ ce. Hk'e ce pa taw leh shu a nyi awˬ hk'aw lo oˇ hk'e te ce maˇ mawˬ ce ce, teˇ ceuˬ nyi a lehˬ te maˇ lawˆ sheˍ te maˇ biˇ sheˍ g'uˇ ce law. Oˇ ve a lehˬ a htoꞈ te le k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyi hkawˇ teˇ hkawˇ yaw laˬ ce a ngawˬ ce teˇ yanˇ a htoꞈ k'oˆ le. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hk'aw hk'e te leh haꞈ ve laˬ liˇ, nawˬ hui liˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ oˇ hk'e te leh haꞈ daꞈ g'uˇ ce htaꞈ chaw laiˉ g'aˇ liˇ chehˇ a ma. Chaw laiˉ g'aˇ ngaˬ haꞈ cawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo liˇ cawˬ chehˇ ve ce pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ce teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ piˇ g'uˇ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ce htaꞈ te ve teˇ yanˇ. Hk'e maˇ hkawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ hk'oˆ hk'e te haꞈ cawˬ le g'uˇ ce chaw laiˉ g'aˇ dawˇ ngawˬ maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ haꞈ te ve te leh, nawˬ hui liˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ g'uˇ ce a law. Hk'e maˇ hkawˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te viˇ ce a ngawˬ ce teˇ yanˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hkiˬ liˇ tcuhˇ ve leh, Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ naꞈ k'awꞈ k'awꞈ puiˉ laꞈ te htawˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ te leh nawˬ hui liˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ loˬ g'uˇ ce ce ve haꞈ k'oˆ chehˇ la. Hk'e te ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ haꞈ te aˬ htoꞈ le g'uˇ ce haꞈ k'oˆ te te yanˇ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ te ngaˬ haꞈ te maˇ hpehꞈ daꞈ tehꞈ pa taw leh, laiˉ pawˆ a shu hk'aˇ dawˇ leh teꞈ tawˆ ce awˬ hk'aw lo liˇ a shu hk'aˇ dawˇ laꞈ ce teꞈ chehˇ ce g'a mawˬ te yaˇ-oˬ. A ve yaˇ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ nyi a nyi dawˇ ngawˬ gaˇ te aˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ awˬ kaˍ awˬ nuˉ awˬ lawn maˍ te te yanˇ, yawˇ awˬ to tu leh te maˍ viˉ tuˬ maˍ loꞈ hk'e maˇ hkawˇ awˬ laꞈ g'awˇ te tuˬ hpehꞈ tuˬ haꞈ yawˇ maˍ te te yanˇ, yawˇ awˬ to hk'aˬ chehˇ tu leh maˍ viˉ ce leh maˇ heˆ, te maˍ viˉ ce g'a mawˬ te yaˇ. Nyi ma taˍ nehˆ ce awˬ hk'aw lo hki tcuhˉ viˉ htaˇ kaꞈ ga te maˍ viˉ ce g'a mawˬ te pa taw leh, a ve yaˇ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi teˇ hpaˍ liˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ te leh haꞈ g'uˇ ce haꞈ a nyi na g'a ve, a nyi awˬ hk'aw lo nyi ma nuˇ nuˇ nehˇ nehˇ nyi ma taˍ nehˆ ce awˬ hk'aw lo, a nyi hawˉ ve chaw teˇ hpaˍ liˇ hk'a ce tawˇ yaw viˉ leh awˬ chawˇ te daꞈ g'a cawˇ te yaˇ. Nuˇ nuˇ nehˇ nehˇ ce awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te g'a cawˇ te yaˇ. Hk'e te ce te leh, a nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ haꞈ te ve te leh nawˬ haꞈ g'uˇ teˇ te ve haꞈ nawˬ liˇ ngaˬ liˇ te biˇ g'a tuˬ g'uˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ te maˍ te leh te cawˇ leh naˍ g'uˇ ce la. Hk'e te nyi ma teˇ maˇ liˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ tawˇ yaw laˬ ce, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ te tuˬ g'a mawˬ tuˬ yaˇ g'uˇ ce, anˇ tuˬ cawˬ te a tuˬ te g'uˇ, awˬ kaˍ awˬ nuˉ ve awˬ lawn a maˇ shiˍ law law Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ g'uˇ ce. A tuˬ te leh hk'e k'oˆ le g'uˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ te te ngaˬ hpehꞈ ve chaw leh dawˇ leh hpehꞈ te maˇ heˆ law ma. Oˇ hk'e te leh hk'e te g'a mawˬ le g'uˇ ce te yaˇ, awˬ lawn shu nawˬ haꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a maˇ shiˍ ce chaw teˇ hpaˍ ngawˉ laˇ leh, yawˇ nawˬ htehˇ hpehꞈ heh te yaw law. Hk'e te ce te leh k'oˆ gaˇ ce shu mehˉ shiˍ hk'aw lo nawˬ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ te g'uˇ ce ve te maw viˉ te maˍ viˉ maˇ g'a ceh ceh, nawˬ hk'aˇ nawˬ a ngaˬ lehˬ hpehꞈ ve chaw mehˍ g'uˇ chehˇ liˇ awˬ bon maˇ cawˬ te haꞈ k'oˆ chehˇ law. Hk'e te ce te leh awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ te g'uˇ ve shu ngawˬ leh henˇ yuˬ tuˬ ve haꞈ nawˬ te tawˉ pehˍ g'a te nawˬ htehˇ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ te k'oˆ chehˇ law. Hk'e ce te leh a ve yaˇ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi awˬ hk'aw lo dawˇ ngawˬ cawˇ te leh, a nyi liˇ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve chaw g'uˇ chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ te leh a nyi hk'a dawˇ hk'a te ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shu ngawˬ leh shu mawˇ k'aw hk'aw lo Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve te law g'uˇ ce a k'oˆ g'a htaˇ hk'a gaˬ a nyi cuˇ caˇ cawˇ te yaˇ. Ngaˬ na g'a heh ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ 11 g'aˇ haꞈ yawˇ mvuhˇ naw ma lo ma taˉ k'oˆ ce htaˇ, maˇ hpehꞈ 20 maˇ ka naˉ 10 maˇ te leh, 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˬ te leh, mvuhˇ naw ma ve kanˇ paˍ miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˍ liˇ ngaˬ laꞈ k'awꞈ cawˬ ce. Nawˬ hui teˇ hpaˍ leh mi leh k'ai leh ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ ca te loˬ. Yawˇ hui awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve te te yaˇ baˆtiˆsaˬ piˇ, baˆtiˆsaˬ piˇ leh, yawˇ hui shiˍ kiˍ shiˍ cawˇ ce awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ viˉ la te leh, hk'a shuˍ maˍ viˉ g'uˇ ce tawˇ te ve hk'e ngaˬ mawˬ heh ve, awˬ laꞈ g'awˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ liˇ leh yawˇ yehˇ laˇ leh yawˇ maˍ viˉ leh yawˇ te maˍ viˉ leh yawˇ hkawˇ na leh awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve ce chaw ceh maˇ haꞈ tawˇ te ve yaw viˉ awˬ ma. A shu liˇ tawˇ te ve ngaˬ haꞈ yaw teˇ chaw leh maˍ dawˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ shaˍ tiꞈ hpehꞈ ve te a tuˬ te leh hk'e k'oˆ le g'uˇ, ngaˬ awˬ laꞈ g'awˇ maˇ hpehꞈ ce tawˇ te ve haꞈ na leh te tuˬ maˇ kiˍ te law. A tuˬ te le g'uˇ, ngaˬ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve ce chaw maˇ heˆ, awˬ laꞈ g'awˇ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ ve haꞈ te maˇ g'a leh ngaˬ k'oˆ chehˇ te yaˇ. Hk'e ce te leh nawˬ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve awˬ g'uˇ ve tawˇ te ve nawˬ aꞈ yaw teˇ ce tawˇ ve te hpehꞈ chehˇ. Hk'e maˇ k'oˆ nawˬ awˬ laꞈ g'awˇ maˇ hpehꞈ ce hk'e nawˬ liˇ saˍ laˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ dawˇ hk'aˇ cawˬ leh, shu haꞈ ca maˍ viˉ a g'uˇ ce ve, hk'e te ce haꞈ k'oˆ teˇ ce maˇ heˆ law law liꞈ hpu te te taw, ngaˬ hpehꞈ ve nawˬ htehˇ ngaˬ shu haꞈ ca maˍ viˉ leh shu haꞈ te maˍ viˉ g'uˇ teˇ ce law law. Hk'e ce te leh a ve yaˇ naˬ teˇ hpaˍ a nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ g'uˇ ce awˬ lawn te ve a k'oˆ leh, awˬ leh miˇ tehꞈ laˬ haˉ gaˇ te a, nawˬ hkawehˇ tawˍ ma haꞈ ngawˬ liˇ shu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ heˆ maˇ hpehꞈ lawˬ g'uˇ ce nyi ma hk'aw cawˬ chehˇ ce ceh ceh, a nyi g'a gu k'ai ce yaˇ. A nyi yaˇ nyi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ leh gu tcuh gaˇ te a, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ a nyi haꞈ haꞈ heh te leh, a nyi liˇ shu haꞈ haꞈ viˉ g'uˇ ce haꞈ taˍ le ce leh k'oˆ a te te yaˇ. Yaꞈ nyi aˬ miˍ nyi liˇ nawˬ shu aꞈ haꞈ te te hk'e maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ haꞈ te leh haꞈ chehˇ-aw laˇ k'oˆ ce aꞈ, awˬ g'aˇ pehꞈ te te yaˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve law, teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ daꞈ.